Hi guys! So karong adlaw no kay nagsinabot jud mi nga manuroy ko mi og bukid kay di man naman mi padagat so magpabukid na pud ta. So padung mi ani sa San Francisco. Nanuroy jud mi diri guys kay mamutong lagi daw mi. So ang among pagpanuroy diri no is unplanned jud kaayo. So pag ingon nga manuroy mi largo na dayon. Ang among paya guys is nara diri daplin sa karsada. Gamay ra gud niya mo kaya guys o sa kwarto, sala, kusina, then balkon. Pag-abot na mo is andam dayon mi og pagkaon so diyang lapitan nagkilis ko bugas kay aron itak ang nasa among abuhan nga very original. Among abuhan nga guys kay kuan among gamit kahoy among gamit magsugnod. Ang pagsukod nako da sa bugas guys kay sukod na gud sa kamot kung pilaon sa kalamon ang kanang bugas mapud kalamon ng tubig so may kus raw diha o huyop dayon bisag nanay siga kay for the vlog. Dayon naglimpyo na si Mikey sa guso niya ako pod is naglimpyo pud ko dira sa langas. Tanan sa vlog. Dayon naglimpyo na dayon ko diha sa mga lamas para gamitan sa kinilaw ug sa kinhason. So na nako na video ang kinhason guys. Nya pusing-pusing dayon ming ends. Nya niadto man na sa ubos guys kay manguhan ta mi og ganas or gay. Nya kay daghan man kay morsiko so nihapit lang sa ko dire sa punuan sa mulberry. Video gamay and then kahuman is nangaon na dayon mi og butong. So mao ra to guys. Bye.